Goodemorjes. Ekj heet en jieda eenem sea welkom un jreess junt met dän dieren Nomen Jesus Christus. Daut es eene Freid, sindachs vondoag toop to komen un rom Gott sien Wuat un seenen, waut Gott ons lieren well vondoag. Daut es, ekj weet nich, woo väl von junt daut jemoakjt haben, daut vondoag es een sea scheena Dach buten. Sonn, dee schient fein. De Väajel, dee sent mootich un daut Graus fangt aun jreen to woaren. Dit es bloos een sea scheena Dach. Un wan jie Tiet haben, dan nämt junt de Tiet un enjoyt daut. Bät romgonen, daut es emma wada een Wunda, wan eena soo em Spring kjemt un eena sitt, woo de doodje Plaunten opp eemol läwendich woaren. Un de, ooda, waut doa nu sitt no doodje Plaunten. Een doodje Plaunt woat je nich läwendich, oba daut sitt soo, dee sent doot. Un daut woat läwendich, daut fangt aun jreen to woaren. Daut es eene sea scheene Tiet. Mie es Spring emma sea väl wieet jewast derch de Joaren. Daut es een Bilt von woo daut en ons Hoat uk saul sennen. Wie wieren doot. Dee, waut doa wada jebuaren sent, wie wieren mol doot. Oba dan kjeem Jesus nenn un daut saul deeselwje Frucht en ons Läwen brinjen, waut de Spring buten deit. De doodje Asta faulen auf un daut Graus woat jreen em Hoat, wan ekj daut soo sajen kaun. De Plaunten läwen opp, daut fangt aun Bloomen to jäwen un Frucht fangt aun to wausen. Daut es emma een feinet Tieekjen von woo daut en ons Hoat uk saul sennen. Ekj haud vondoag, mien Thema fa vondoag es daut Solt un Licht em Läwen to sennen. Ekj weet nich, aus jie daut noch denkjen, väajet Mol, dan haud ekj, aus ekj de dietsche Bootschoft haud, dan haud ekj de Bootschoft ut 1. Korinta, daut 15. Kapitel, daut wia aun Oostasindach. Un wie leeten ons nenn en waut daut to bedieden haud, daut Jesus werkjlich oppjestonen wia. Un daut daut ladje Grauf, daut daut een Tieekjen es fa ons, daut wie kjennen gaunz Toovetruen haben, wie kjennen daut jleewen, daut Jesus es fa onse Sind jestorwen. Krakjt soo aus et doa en 1. Korinta 15 läsen deit. Un soo, daut wia onse Bootschoft, wie leeten ons doa nenn en waut Jesus fa ons jedonen haft un waut wie doaderch jeneeten kjennen von Jesus sien Doot un uk von sien Oppstonen. Oba, un soo vondoag docht ekj aun daut, daut wia werkjlich eene Bootschoft, waut veleicht de näakjste Staup es. Daut christliche Läwen, daut fangt wua aun, un daut fangt bie de Wadajeburt aun. Daut es wua daut aunfangen deit, oba daut es nich bloos wua daut bliewen deit. Ekj wudd daut jlikj soo dit to sajen, veleicht en Johanes läsen von, wua Jesus sajcht, wan de Sän die frie spräakjen deit, dan best du werkjlich frie. Un frie von waut un frie fa waut? Soo, wie sent frie von de Sindenschult. Wie sent frie von dän eewjen Doot. Wie sent frie von de Hal. Daut es daut ieeschte Poat. De tweede Poat es, wie sent frie, toom daut wie nu kjennen rajcht doonen. Wie kjennen nu rajcht doonen. Some von de schwoaste Varschen fa mie en de Bibel sent Varschen, wua eena läsen deit, es, un daut es like en Johanes, daut 15. Kapitel, wua Jesus säd daut, "Onen mie kjenn jie nuscht doonen." See, ekj hool maunchmol väl too väl von mie. Ekj finj daut väl leichta, daut, na jo, ekj weet, ekj wia een Sinda, oba nu hab ekj aun Jesus jejleeft un ekj dank Jesus fa mien, daut hee mie haft frie jemoakt von miene Doodesschult, ooda de Sindenschult. Oba Nu wieda en mien Läwen wia et soo foaken, daut ekj well en miene ieejne Krauft gonen. Ekj well met miene ieejne Wajch waut doonen. Un Jesus, doa sent Varsch emma wada, waut Jesus, de Jeist en mien Hoat nenbrinjen deit. Un dee sent, daut es wichtich, daut eena dee vestonen kaun, daut one Jesus kjenn wie nuscht doonen. Doa es nuscht. En Hebräa, daut 11. Kapitel, daut es daut Kapitel, wua et von dän Gloowen, daut lieet ons sea väl von dän Gloowen. Un doa sajcht et, daut one Gloowen es et onmäajlich, Gott to deenen. One Gloowen es et onmäajlich, een Gott jefaljet Läwen to läwen. One Gloowen es et onmäajlich, waut goot jenuach fa Gott to doonen. Un soo de Betonunk opp dän Gloowen. See, soo lang aus ekj weet, un soo lang aus ekj wieda wajch go met dee Enstalunk, ekj weet un ekj kaun, fält et goanich aun Gloowen en mien Läwen. See, un daut es kind of wua ekj han well, es, yes, daut es veleicht maunchmol eefacha fa ons Gloowen to han aun de Dinja, daut ekj kaun mie nich selfst raden. Daut es veleicht maunchmol eefacha fa ons to jleewen, aus daut wie dän Gloowen brucken, toom Gott deenen, Gott jefaljet Läwen to läwen. De Gloowen hieet nich opp bloos bie de Wadajeburt. De Gloowen haft nich bloos met de Wadajeburt to doonen. De Gloowen haft uk met to doonen met ons christeljet Läwen. Soo waut mie kind of opp dise Jedanken noppbrinjen deed, wia dise Varsch, waut wie finjen en Matäus, daut 5. Kapitel, Varsch 13 un 14. Onse Hauptvarsch, waut wie vondoag ut Galata, daut 5. Kapitel nämen, oba wan jie wellen hia no de Matäus 5 dreien, doa finjen wie dise sea bekaunde Varsch en de Boajchprädicht, wua Jesus, hee haft aul väl jelieet von Varsch 1 bat 12 derch. Un hia de 13. Varsch, doa sajcht Jesus dit: "Jie sent daut Solt opp de Ieed." Soo, wäa es dise jie? Ekj wudd daut hia soo staut venämen, daut sent dee, waut de Gleubendich sent. Dee, waut de wadajebuaren sent, okay? Soo, wan daut dien Zeichnis es vondoag zemorjes, dit es dan fa die. Wan daut mien Zeichnis es, dan es dit fa mie. Soo, jie sent daut Solt opp de Ieed. Wan oba daut Solt dän Jeschmack veliest, wäa kaun daut wada soltich moaken? Daut es dan to nuscht to brucken. Jie kjennen daut bloos noch utscheiden un von de Menschen vekjlinjen loten. Dan de 14. Varsch, dee sajcht es dit: "Jie sent daut Licht fa dise Welt." Wada, de jie, wäa es daut? Daut sent de Wadajebuarne, dee waut de Bootschoft von 1. Korinta 15 aunjenomen han. Daut es onmäajlich, eene Staut to vestäakjen, dee opp dän Boajch licht. Un aus ekj aun dise Varsch denkjen deed, dise Wäakj, dan kjeem mie dise Jedanken aun un ekj docht doa goot aun. Un daut es daut Jesus, dee haud kunt veschiedne Dinja brucken aus een Väabilt fa waut hee meenen deed. Oba hee haft sikj hia twee Dinja jepikjt: Solt un Licht. Un daut sent twee Dinja, waut doa emma soo staut sent. Daut sent emma daut Bliewendet. Ekj well daut een bät kloara noch to erkjläaren, waut ekj doamet meen. Solt kaun nich soltich sennen fa 8 Stunden aum Dach, dan 16 Stunden nich soltich sennen. Solt kaun nich soltich sennen fa 2 Stunden Vemeddach Sindach un dan fa de äwaje Wäakj nich soltich sennen. De Licht, daut es nich Licht bloos fa eene bestemde Tiet un dan es nich Licht. Daut es Solt, wua wie nu no daut Solt gonen, daut Solt, daut es either soltich ooda daut es nich. Un daut es opp de gaunze Tiet es daut. Vestoa jie, waut ekj sajen well? Daut es nich something waut wie, Solt es nich something waut wie nu wellen soltich moaken. dan veliest et ea daut de flavor, daut Soltjet, un dan moakt daut wada soltich. No, daut es either Solt ooda nich Solt, un daut es emma soltich ooda daut es nich soltich. Un met Licht es et krakjt daut selwje Dinkj. Daut Licht es either aun, un wan daut Licht nich aun es, dan weet wie, something es oajch. Un dan doo wie aul daut Baste toom seenen, es onse Bulb utjesongen, es waut oajch, es de Breaker jeflippt, ooda veleicht met Hydro jefont. Wan daut Licht es nich doa, daut es nich Licht. Daut es emma Licht, ooda daut es gaunz auf. Soo Jesus brukt hia twee Biespels, soo staut waut daut emma soo staut es. Soo daut meent soo väl, daut wan et bie ons christeljet Läwen kjemt un wan et kjemt bie Solt un Licht to sennen en ons Läwen, wie kjennen nich opp eemol Vacation nämen. Vacaciones woat daut opp Spaunisch jesajcht. Ekj kaun uk een spaunischet Wuat. Von ons christeljet Läwen. No, un daut Solt un daut Licht sennen opp dise Welt, doa es kjeen vacation period. Doa es kjeene Tiet, wua wie daut dan nich haben. Doo wie daut bloos nich. No, daut es waut wie bestendich sent. Aus ekj aun dit denkjen deed, un ekj aun denkjen deed, daut one Jesus kjenn wie nuscht doonen, dan docht ekj aun de Varsch, waut wie finjen von en Galata, daut 5. Kapitel, Varsch 16 bat 24. Un soo, wan jie june Bibeln haben, dit sent onse Varsch, waut wie vondoag brucken wellen. Galata, daut 5. Kapitel, Varsch 16 bat 24. Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch jelesten deit. Wiels daut Fleesch velangt jrod daut, waut de Jeist nich well. Un de Jeist well daut, waut daut Fleesch nich well. Dee beid sent sikj emma jäajenäwa, daut jie nich doonen, waut jie doonen muchten. Es ons dit bekaunt? Hieet sikj ons dit bekaunt? Daut doa es waut jäajenäwa en ons Fleesch. Paulus, dee brukt hia maunchmol soone feine, kaun et bloos soo kloa erkjlären, woo eenem daut en eenem Läwen maunchmol gonen deit. Hee fangt hia aun: Ekj saj junt soo, waundelt em Jeist, dan woa jie daut nich doonen, wuano daut Fleesch jelesten deit. Soo maunchmol kjenn wie gaunz drock sennen met, woo kaun ekj mien Fleesch kjriezjen? Woo kaun ekj mien Fleesch kjriezjen? Daut es, felt sikj soo, daut es soo schwoa. Paulus sajcht, waundelt nom Jeist no. Dan woa jie nich nom Fleesch de Dinja doonen, waut daut Fleesch velangt. Daut es een Unjascheet. Dee sent sikj jäajenäwa. Wan jie junt vom Heiljen Jeist rejieren loten, haft daut Jesaz junt nuscht mea to sajen. Waut daut Fleesch fa Woakjen haft, es kloa. Doa es, soo hia es ne, hee jeft ons, Paulus, dee jeft ons derch dän Heiljen Jeist, jeft ons hia twee Fruchten, twee, wan wie soo denkjen, twee Beem. Hia es de Frucht von een Boom, waut doa nich nom Jeist no läwen deit. Un dan lota jeft hee ons noch de Frucht nom Boom, waut doa nom Jeist no läwen deit. Un waut es de Boom, waut doa nom Fleesch no wanken deit? Waut es dee? Dee es, doa es Ehebruch, Hurarie, Onreinheit, onbendjet Läwen, Aufjettarie, Zaubarie, Fientschoft, Striet, Habsucht, Wut, no sikj sennen, Zank, Spularie, Aufgonst, Mort, Supen un Fräten un soo waut mea. Es ons de List kloa? Daut hieet sikj nich gootlich. Soon Boom hieet sikj nich gootlich. Ekj hab junt daut aul eemol jesajcht, oba ekj saj daut noch eemol. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Soo, daut es bloos sea kloa. Wan daut de Frucht es, wie haben de Frucht hia jeläst. Wan daut en ons Läwen es, wan daut es ons Läwensstiel es, daut es bloos waut de Bibel sajcht. Dee, dee soo waut doonen, woaren en Gott sien Rikj nich nenkomen. Oba, dan sajcht hee hia em 22. Varsch, dän Jeist siene Frucht es Leew, Fräd, Freid, Jeduld, Frintlichkjeit, goot jesonnen sennen, Gloowen, Jelendichkjeit un Selfstbeharschunk. Jäajen soone es daut Jesaz nich. Dee, dee Christus Jesus aunjehieren, haben daut Fleesch met Lost un Liedenschaften toop jekjriezicht. Soo waut ekj ut dise Varsch rutnämen doo, wua mien Hoat von voll es vondoag zemorjes, es daut, yes, wie dee, waut Gott aunjenomen haft, daut rieekjt wieda aus bloos Jesus aunnämen. Ons Läwen woat et nu bewiesen, aus wie Jesus aunjenomen haben. Jesus, dee lieet hia, ooda de Bibel, dee lieet ons hia, daut de Läwen, daut, na, mie fält daut Wuat nu nich bie, de Lifestyle, woo wie ons benämen em Läwen, daut es dus een Unjascheet tweschen dee, waut Jesus kjanen doonen un waut Jesus nich kjanen doonen. Doa es een Unjascheet. Matäus, daut 15. Kapitel, doa hab wie Varschen 8 un 9, doa sajcht Jesus, opp eemol rät hee to de Farisäa un de Menschen, waut see jleewen, see haben daut aula. See kjanen de Bibel goot. Un see sent sea religious. See sent sea faust opp de Dinja, waut see jleewen doonen. Un sajcht Jesus opp eemol to an: Dise Menschen, dee ieren mie met äare Leppen, oba äare Hoaten sent wiet wajch von mie. Un soo, daut es wua ekj nu han well. Wua es ons Hoat vondoag? Daut es leicht maunchmol met onse Wieed, met daut Mul to sajen, ekj jleich Jesus, ekj sie dankboa fa Jesus, ekj dank Gott fa waut hee fa mie jedonen haft. Oba ons Hoat kaun wiet wajch sennen von Jesus. Soo, wua es ons Hoat? Sent wie to aule Tiet Solt? Sent wie to aule Tiet met ons Hoat em Licht? Ooda haft et aula bloos met ons Mul to doonen? Paulus, dee lieet ons hia uk, daut dit es nich eefach. Dit es een jieda Dach, dit es een, dee sent sikj jäajenäwa, daut Fleesch un de Jeist, daut es een Jäajenäwa. Un soo daut dit doa noch han, daut haft met to doonen, dit woat een Kaumf sennen. Wie sent aula bekaunt met een Kaumf. Ekj un miene Fru deeden ons jistren unjahoolen un wie räden von some Tiet trigj, some Joaren trigj. Un ekj säd to äa, de Tiet, daut wia eene Tiet, wua ekj en een deepa Kaumf wia. Un jiedet Mol, waut dit eene Dinkj wudd oppkomen, daut Dinkj in itself jinkj schlajcht, oba de Kaumf, waut doamet kjeem, jinkj noch schlajchta. Un wan ekj daut ieescht haud foadich jedonen, ekj wia rein gaunz ut. Like, soo aus wan eena schwoa jeschauft haud. Un daut wia, nä, goanich soo lang. Wie hauden veleicht met eene 20 Minuten, eene haulwe Stund to doonen. Oba eena haud jekjamft. Eena haud jekjamft. Doa wia waut, waut doa oppkomen wull bennen, waut no dän fleescheljen Boom siene Frucht sikj likjnen wull. Un doa wia oba de Jeist, waut doa bennen wia, no, hia woa wie nich bennen läwen. Un eena must Gott prachren met aule Jewault. Maunchmol wieren doa nich jenuach Wieed. Eena feelt sikj maunchmol soo, daut es, eena weet nich, waut eena bäden saul. Un eena kaun basically bloos sajen: Gott, halp mie. Gott halp mie. Ekj weet, dise Frucht, waut ut mien Hoat rutkomen well, daut es nich, waut die toom Woljefaulen es. Mie fält et aun dän Jeist, mie fält et aun dise Fräd, mie fält et aun disen Gloowen, mie fält et aun dise Leew, mie fält et aun dise Jnod. Ekj wensch, daut wudd derchkomen. Un dan aules, waut wie doonen kjennen, es bloos prachen, Gott, halp ons. Paulus lieet ons hia uk, daut wan et uk een Kaumf es, daut es nich een Kaumf, wua wie nich kjennen Siech bennen haben. Es daut nich eene Freid? Wie kjennen veleicht aule von ons Läwen trigjdenkjen, wua wie weeten, hia jinjen wie derch een Kaumf derch. Daut wia eene schwoare Tiet. Eene sea schwoare Tiet. Veleicht es daut nu aul some Joaren trigj, oba wie kjennen vondoag derch Gott siene Jnod sajen, ekj hab daut kunt äwakomen, derch Gott siene Jnod. Daut Wuat, ekj hab daut kunt äwakomen, es meist nich mol rajcht. Wie weeten, derch Gott siene Jnod es daut nich mea de Kaumf vondoag. Aules, waut wie doonen, kjennen wie ons aun Gott hoolen. Daut es dus een Kjrich. Wie woaren daut bloos mol soo sajen, daut es dus een Kjrich aun ons Hoat, waut doa väagonen deit. Daut es maunchmol schwoa, oba daut es een Kjrich, waut wie nich emma wada, emma wada derwen velieren. Doa es Siech. Soo daut es, waut Paulus hia ons uk lieren deit. Beid von dise Fruchten, waut Paulus hia beschriewen deit, dee komen von ons bennen. Daut es wuarom ekj räden deed von daut Hoat. Wua es ons Hoat vondoag? Daut haft nich met to doonen met onse Wieed, ooda waut wie sajen. Daut es, wua es ons Hoat vondoag? Doa es dise eene List to de linkje Sied, wan daut rutkjemt, daut es nich bloos waut wie naundoonen, daut kjemt von bennen rut. Daut selwje uk von de aundre Sied. De Jeist siene Frucht, daut kjemt von bennen. Een Aupelboom, dee haft nich opp eemol Oranges aun. Wäajen daut es nich een Orangeboom, daut es een Aupelboom. Daut es emma een Aupelboom. Jieda, aus Gott de Welt erschaufen deed, dan sajcht hee daut em 1. Mose, daut ieeschte Kapitel, un hee muak de Beem, un hee muak de Tieren, jieda eena no äare Sort. Un soo, wie sent either von de Sort, waut eene Frucht brinjt, waut Gott woljefällich es, ooda wie sent von de Sort, waut daut nich doonen. Daut es de Unjascheet. Some von ons gonen veleicht maunchmol derch eene Tiet, wua ons daut soo jankat, na, dis Kaumf derchtokjamfen, daut es sea schwoa. Un soo, ekj wudd jleichen, bloos dise goode List von Dinja, dee mie bie Walmart foaren, een bät Plastik, een Aupel kjeepen un henj dee aun mienen Boom aun. Vesto jie, waut ekj meen doamet? Wie wellen maunchmol, daut es, wie weeten daut, daut es nich werkjlich soo aus et es, oba wie wudden jieren uk soo Aunerkjanunk sennen, soo Aunerkjanunk kjrieen, soo aus wan et soo dit wudd sennen, dan proowen Plastik Frucht aun ons Boom naun to plaunten, naun to backen. Wie weeten en ons Kopp, woo wie sellen, oba ennalich, daut Hoat, daut es nich rajcht. Daut kaun nich. Daut es nich Läwen. Un even dise plastikne Frucht, daut sitt maunchmol groot soo hastich, wan eena doa han kjikjen deit. Ekj wudd bie junt verbie foaren, ooda actually, wan jie wudden bie ons verbie foaren un wudden een Aupelboom seenen un fein plastikne Aupel naunjebackt wieren, groot soo hastich biem Verbiefoaren, wudd jie soo denkjen kjennen, de Linus, dee haft je feine Aupel aun sienen Boom. Oba doa wudd met de Tiet rutkomen, daut daut nich feine Aupel wieren. Soo maunchmol kjenn wie daut vestäakjen. Wuarom? De Frucht, dee es nich Läwen doabennen. Daut es wuarom daut wudd rutkomen, daut daut nich werkjlich soo wia. Daut es maunchmol eefach no de Kjoakj to foaren un wie hieren veleicht von eene Bootschoft un waut de Jeistesfrucht en ons Läwen. Sullen veleicht mea leeftolich sennen, sullen veleicht mea freidich sennen, sullen veleicht mea jeduldich sennen. Un dan go wie rut, okay, nu woa wie mol. Un dan haustich saj wie wada, oba ekj hab mien Bastet vesocht, ekj kaun et bloos nich doonen. Daut es aul, daut hab ekj aul, maunchmol felt sikj soo aul 10, 15, 20, 30 Mol vesocht un daut schauft nich. Es et opp eemol wäajen ons Hoat nich dicht bie no Jesus es, es daut wuarom daut nich schauft? See, de goode Woakjen, dee doo wie nich, toom daut wie jerat woaren ver Gott. Nä, de goode Woakjen komen no däm daut wie jerat sent. Wie doonen nich Woakjen, toom daut daut saul Gloowen en ons oppmuntren. Nä, wie han Gloowen, un dee Gloowen, dee brinjt Frucht en ons Läwen. Wie kjennen, wellen daut nich opp eemol, ekj well daut nich soo opp eemol sajen, daut wie motten ieescht Woakjen haben, ver wie kjennen jerat sennen. No, jerat sent wie derch Jesus sien Bloot un Gloowen doaraun. Oba wan daut werkjlich em Hoat passieet es, dan es doa Frucht, waut doa aunfangt to wausen. Een Dinkj, aus ekj mie en dise Varsch nenloten deed, waut mie besonda rut stäakjen deed, wia dit, een kjlien bät aun von räden doonen, wan wie en Korinta läsen doonen von de veschiedne Gowen, waut Jesus derch dän Heiljen Jeist de Kjoakj jäwen deed. Some Menschen han de Gow von prädjen, aundre han de Gow von Moot toospräakjen, aundre han de Gow von Jast han, hospitality, veschiedne Gowen. Un Jesus, ooda Paulus sajcht doa, en jieda Kjoakj haft aule Gowen, waut dee daut fält, om daut kaun eene brukboare Kjoakj sennen. Soo, oba daut sajcht nich, jieda eena haft deeselwje Gowen. Dee han veschiedne Gowen. Un soo, wan et bie de Gowen kjemt, eena haft dise Gow, de aundre haft de aundre Gow, un aules toop saul et doano deenen, daut de Kjoakj kaun eene feine Kjoakj sennen. Oba hia es et, wan wie dise Varsch läsen, dan de Frucht vom Jeist, daut lat sikj hia noch nich soo to hieren, daut eena woat frintlich kjennen sennen, de näakjsta woat one Wuat kjennen sennen, de aundra woat jeduldich sennen. No, dit es de näajen Dinja, waut hia oppjenant es, acht, näajen Dinja, waut hia oppjenant es, dit es daut aules toop, es waut et es, no de Frucht von dän Jeist to läwen. See, maunchmol von ons es, some von ons sent just ut Natua nu sea jeduldich. Kjan jie jeduldje Menschen? Sent noch emma sea jeduldich jewast. Soo, ver em Christ sennen, no em Christ sennen, dan natieedlich, daut sent jeduldje Menschen. Some von ons, daut sent veleicht frintelje Menschen, frädelje Menschen. Ver em Bekjieren, no em Bekjieren, daut haft nich een grooten Unjascheet. Daut es bloos natieedlich, wäa wie sent. Oba wie han veleicht een aundret Dinkj en dise List, wua wie nich gaunz soo goot en sent. Un soo, daut jeft ons nich de Frieheit to sajen, well, miene Frucht es, ekj sie jeduldich. Soo, dan kaun ekj nu noch onleeftolich sennen un ekj kaun, like, wua wie mol sajen, jeduldich sennen, oba onleeftolich. Daut moakt something kjriezjoaich, nich? Jo, doa bruck ekj et rajchte Wuat, daut scheef. Daut es een bät soo aus wan eena eene plaute Reff haft. Es nich aules runt, daut well nich jescheit foaren. Wan wie ons, onse Tiet es äwa, soo ekj woa hia nich derchgonen, oba wie woaren kjennen, nu, wie nämen jie wellich Tiet, läst dise List von de Frucht vom Heiljen Jeist äwa un doot sajen, okay, eent, daut hab ekj, daut aundre hab ekj nich. Irjent een twee toop, daut es een bät soo aus eene plaute Reff. Daut woat nich rajcht schaufen. Daut es something, waut ons aula fälen deit. Veleicht sent wie maunchmol sea onjeduldich met ons Kjint. Un brucken goanich goode Wieed no ons Kjint. Oba wan de Noba krakjt doa han kjemt, dan opp eemol kjenn wie fein saunft räden. Daut es eene plaute Raff. Kjennen veleicht maunchmol sea jeduldich sennen met ons Metoabeida, oba wan wie no Hus komen, dan sent wie sea onjeduldich met onse Fru. Daut es eene plaute Raff. Daut Solt un daut Licht, daut kjenn wie nich hia opp dise Städ doonen un doa nich. Nä, daut es een Velangen. Gott well daut han, daut wie daut to emma soo staut sennen. Daut es wuarom ons daut aun dän Jeist fälen deit. Daut es wuarom ons aun Jesus fälen deit. Ons fält et nich bloos aun Jesus, toom ons raden von onse Sind. Ons fält et uk aun Jesus, toom ons halpen, daut wie kjennen een Läwen läwen, waut am woljefällich es. Un daut es wuarom Paulus soo leicht emma, wan hee derch dise Lia gonen deit, ons emma wada trigj no daut Kjriez brinjt. Hee brinjt ons emma wada trigj no Jesus. Dit es, wua de Help es. Mucht Gott met jieda eenem sennen hia, mucht Gott ons halpen, daut wie en dis Kjrich, wua wie derchgonen doonen, waut emma daut es, daut wie woaren emma wada no am gonen, no am gonen un prachren Gott, daut hee ons wudd halpen, daut onse Raff nich wudd plaut sennen. Daut onse Läwensraff nich wudd plaut sennen, daut onse Raff wudd fein runt sennen, kjennen sennen un wie kjennen en daut Solt un daut Licht sennen en onse Welt un fa de Menschheit rom ons. Mucht Gott junt säajnen. Ekj well noch toom Schluss hia bäden. Well wie bäden. Gott, ekj dank die fa dise Wieed. Ekj dank die fa wäa du best. Ekj dank die, daut du daut soo kloa beschräwen hast, daut onen die kjenn wie nuscht doonen, oba wan wie die han, dan kjenn wie een Läwen han, waut doa scheen jeit, waut doa frädlich es. Un wan wie ons aun die hoolen, du best met un bie ons. Gott, halp ons aula toop soone Menschheit sennen, waut nich bloos met onse Leppen wudd Gott deenen, oba daut ons Hoat gaunz dicht bie die wudd sennen. Ekj bäd, daut du wurscht met jieda eenem hia sennen, du kjanst ons aula. Wie kjanen ons goanich soo goot aus du ons kjanen deist. Un soo, en jieda eenem fält et veleicht aun waut Veschiednet. Un ekj bäd, daut du en jieda eenem sien Hoat daut nenn brinjen wurscht, wua et aun fälen deit. Dit bäd ekj en Jesus sienen Nomen. Amen. Hat wada een gooden Sindach.